gusangiza abantu ubutumwa. Fatanya natwe gusangiza abantu ubutumwa. Wubaka urugo rutamenwa n'umwanzi yarakubatse. Ejo bundi n'akazi ga sena gatanu irarusenya rwa rugo rwawe iraruhongora. Twasabye turavuga ngo Mana Imana yacu nishimwe. Bari kubigishiga umunsi umwe turaye dusenga, umugabo umwe arahaguruka aravuga ngo tumuramubona n'inembwe. Imana yaravuze ngo yaravuze ngo tuzoja muri ndobo, ariko ngo tukigiye muri ndobo ngo ndobo ibaye minembwe. Umusore n'abakanye abazi mu minembwe wabo w'ababyeyi bamwe hano azi minembwe kuko hameze ni kubugaragara. Yanivuga ngo aho ngaho mwahazi iwanyu ku minembwe ntiyagira ikibira, ntiyagira agashigo, ntiyagira iki, ni imisozi gusa izigaragara ukazabona hari. Yanivuga ngo Mana, yanivuga ngo jewe muguma ahangaha tumukigiye muri ndobo muzaba muri minembwe. Dushimira Imana yadukoresha ibitangaza nubwo tutarashira intambara zigirana, ariko twizeye kuko Imana ishobora byose. Bariya bagabo ko bagiye, bariya bagabo amayiro mu bihore tuzobasengera umunsi wose. Uno munsi nari ntahendera muri telefone barambwira atuku bakazarandangira batuku turi mu gipupu hari ubutagera, ariko batuku turi mu gipupu ngo turageze kuri abatu turi mu bijombo byaza gahatera hari ibihumbi, ariko Mana yakoze ibyo ngibyo turishimye. Bakavuga ngo turashize. Imana idushimye akaza kuri uno munsi. Imana ishimye cyane. Ni ukuri nubwo hari abanzi benshi bakitwanze bakigize, baratsinzwe mu izina rya Yesu. Rero natange haleluya, bavuga nawe akajambo kare. Gosira maguru kaze. Reka mvuge bukeye. Shimira Imana n'ukuri yari yambwiye nyine, ariko nyine nari yavuze ngo tuzobipanga. Ariko mwumve ko kera nyine yavuze kandi turi mu kubipanga bikananirana kubera umwanya. Ariko shimira Imana yo mu ijuru itubohoye ikaduha uyu mwanya mwiza. Dushimira umuhagarikiza Imana yo mu ijuru guheza umugisha. Shimira Imana yakiriye bene data inzira abantu twageze ahangaha asakiriho. Yemwe dufite umukwe udasanzwe kandi uko ni ukuri. Uriya mwana wacu njyewe nabaye ku bukwe bwabo, turabagemurira turagaruka nabo baza guca mu irembo, ariko sinosenga sinomumenye. Ariko icyo nshima Imana nuko umubyeyi yari amuhagurutse aho yari ari kwa se, Rwamagana aragenda aramusanga mu nkambi, amubera zose, niko nobivuga, amubera zose. N'ubu ngubu nubwo yaje nyine n'imbaraga ziwe cyane, n'imbaraga z'uriya musore, ariko abakubu nyine agezweho. Twari kuhanura abakobwa ntitwigeze gusoma, ntitwigeze twarabareze, ariko ubu nyine umwana w'umukobwa agezweho. Turashimira Imana yo mu ijuru yaduhaye abakwe beza. Yewe mwabonye ibitangaza cyabaye mwamwene data akamara bagenda bagiye ku bukwe bakaza akamuza ashoreye umwana n'umugore n'umugabo bombi bakaza. Imana twayikoze, Imana yadukoreye amakwe meza y'abana bacu bene data. Imana yabikoze ikagukorera ubukwe bwiza, ikaguha umukwe mwiza. Imana yo mu ijuru yakoze ishimwe. Icyongeyeho shimira Imana yo mu ijuru yakijije uriya mubyeyi. Mama we Mana we, Imana yagukijije ishimwe kandi himbazwe. Yari gupfa ko yari yapfuye, ariko tukuri Imana yakuze ukongera ukabaho ukaba uri mu bana
imana yabikoze nishimwe naho iki kintu cy'intambara yazaga namubwira imana ngo barimbye uriya musozi njega ndayizi ko bahimba ariko nabo baturuka ko barikoze ubusa se ruriya rugo barugurucamo kuba imana yo mu ijuru yarubatse urugo bene data ikubakira bene data urugo ikabarinda umubembe yarahagutse aravuga ngo hasigaye umunsi umwe wo gutwika ngo hasigaye umunsi tuzotwika gusa ariko ivy'ukuri kuba imana yararinze bene data ikarinda abanyamuvira ikarinda abakundoni ikarinda abanyamuvira nubwo tutazi ibiri imbere ariko kuri uyu munsi icyo imana yavuze cyose tukigezeho imana ishimwe imana ihebara abashimye imana ko abana bari bafite imitwaro muri runo rusengero bazaye bakaba bakikiye bakaba bahetse imana yabikoze nishimwe ikindi nari narahize naza kamuga ngo sami nashaka kamuga ngo sami umwana wa data we tushaka ngo mbirimu nashike muhira nkabwira bakanga ngo tukajya uguma kubwira abantu mubwira ni mwene data ni ukuri muri sami ikizomaragaye ni ukuzotara amasha yubakiye sami urugo rwiza rushimishije imana ishimwe shimiye imana y'umujuru yubakiye abana bayo uriya mukobwa uri arakomeye ni ukuri shimiye imana bene data ntawubona uko abivuga shimiye imana naje nari narwaye muri iyi minsi ndwara karufutu bakarambabaza cyane sinyokere mubonye nacerejwe biba byagoranye ni ukuri ariko umwana yo mu ijuru yanjije ndayishimiye shimiye imana yakijije abarwayi mwacu twese twari twarwaye ariko ko imana yaraturinde bene data tukaba turiho turi bazima imana yo mu ijuru yabikoze nishimwe kandi himbara amen iteka kandi za haleluya ndabanza nyitete haleluya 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 haleluya
tubasha kumenya ikiziko zamura kabicuma. Oh,
hanyuma izi mikorofone muzumvikanisha. Subira ucurange, subira ucurange.
Dunia hii inatusumbua.
abahanuzi bari mu mamasa y'ibihunga yararwaye baramubaga ariko uyu munsi yaje gusenga. Imana ishimwe yamukijije. Sore nawe yari yarwaye n'abandi barwayi bari barwaye. Imana ibabwira neza bose kuko itorero iyo rigize ikibazo bakarwara ntabwo tuzaduhungabana. Amapfu barowe n'ibibazo Imana ikomeze kubihaza. Uwarehemu watu wakubwa ai dunia hii katusumbua sana Imana yazanye bapitaga Prosper muri itorero. Imana ishimwe kabisa. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Tongere kandi izindi zibiri bisozo gushima Imana. Amen. Kandi Imana ishimwe no kuri kwiwacara amahoro kuri no. Abantu barisha bagatera. Naho reka kwishimira uhagaze neza. Nabi umugore uzashobora kubona batsizo kwishima. Kandi ya etaje isuri zose ziri Canada. Siko basi. Haleluya. Victor kwa muda yangu na akili. Yes. Haleluya. Haleluya. Yes, hallelujah. Yes. Yes. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah.
Kagame naje kuri piano hanyuma turirimba indirimbo ya twese. Haleluya. Amen. Haleluya. Dufite iminota 5 gusa reka turirimbe indirimbo ya twese. Twese.
cyasi wanabamugisha yewe umuhagarika zari kwegerera tugere mu cyo pasiteri habuze mureke mbabwire imana yatuzahura mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka imana yatuzahura ugende uwe mu binyoma ukuga icyo ushaka kuvuga uko ntimuzi ko dusigaje iminsi 10 mu mwaka ushize hari abantu bakera bavuga ngo imitwaro n'ikintu byo kwikoreza imana yaratuzahura imana yaratuzahura amen ubwira uwo muntu muri kumwe mubwira ngo God bless you imana iguhumurije yewe inzoka imaze gukorwa hamaze kubaho itegeko ryo kunamuka abantu bakayireba imbaga y'abantu benshi bananiwe n'icyo kizamini gusa kunamuka ukareba ugakira bwira mugenzi wawe God bless you God bless you imana igurute uguhumurije yani maana ya hiyo ni ukuvuga ko nimba imana ikoreye ibibazo byacu twese tukaba dusigaje iminsi 10 mu mwaka w'2025 ugashira ntabwo tuvugira kandi kuba mu buzima bwo kwiganira amen pasiteri tubabarire ngiye kusaba iminota 2 gusa umwe shaka uwama ushaka ushaka gushaka ariko bifite imbaraga zo mu buryo bw'uko bwo gusenya ibyo abantu batarakira iminsi 10 dusigaje kugira ngo umwaka urangire akira umwe akira nawe akira twakire ariko dutaje imitima yuzuye reka nsengere ijambo ry'Imana ariko mu gusenga ndapfukama ahantu nibuka ko ntapfukamye tuvuga ngo dusengere iki kibazo cy'iwacu ni kuhapfukama mbwira Imana ngo Mana warakoze Imana nsengere ijambo ry'Imana Mana data Mana y'icyubahiro Mana idukunda Mana iri hejuru y'amajuru Imana tubiri kumva Imana dutakira kumva Imana izi imibabaro yacu Imana izitega amatwi tukayibwira kumva Imana izidukuraho imitwaro iyo tuje twikoreye Mana ukaturuhura shima Mwami wacu mwiza shima data ahantu upfukamye data wo hejuru nahapfukamye nkubwira imitwaro twikoreye uyu munsi wa none Mana mbiguye umuzigo kandi ukagora
warakoze data n'ibindi bisigaye uzabikora. Habwa icyubahiro Mana y'icyubahiro, habwa icyubahiro data wo mu ijuru, habwa icyubahiro wicaye ku ntebe yawe. Imana idutsinda itavuze, Imana idutuneshereza itavuze. Mana yacu ukatunezeza twanezerewe twese. Mana yacu uyu munsi wa none turakuririmbiye, turagusenze, twagutambiye. None Mwami wacu mwiza, umugaragu wawe arahagurutse, agiye kuvuga ijambo ryawe, agiye kutugaburira ijambo ryawe. Fungura imitima yacu Mana, fungura imitima yacu, uyigaburire dutahe duhaze. Mwami wacu mwiza, uyu munsi wa none utugaburire Mwami wacu wera. Nuko urakoze kuko uduhaye umwanya, urakoze kuko umuhagarikishije ahangaha agiye kuvuga ijambo ryawe, ntaba ari we urivuga, aba ari wowe urivuga. Mana yacu ngaho natwe duteze amaboko kandi duteze n'amatwi yacu, imitima yacu yeze, imitima yacu iyihumekeremo, ugira icyo ukora mu mitima yacu Mana. Ntagiye kubumbura igitabo cyawe, agiye kubumbura akanwa kiwe, umuhumurekeremo natwe twakire ijambo ryawe. Mu izina ryawe Data n'Umwuka wera. Amen. God
sangiza abantu b'ubutumwa. Fatanya natwe gusangiza abantu b'ubutumwa.